Mna andisoze ndife. Wandinceda ke ubawo ngokundambesa ngobizo. Ndazinceda ke nam ngokulisabela. Xa umzimba wam edinwa egugiswa, ndakusala ndiphila kwabaninzi endabachukumisayo ngolo bizo. Xa ndingcwatywa ndityalwa emhlabeni, ndosala ndihluma ndichuma kwakhona kwizizukulwana ngezizukulwana zomgquba. Kaloku ezaphehlelelwa nguThixo iziphiwo aziboli, kambe azitshabhi ngokuhamba kwamaxesha. Kaloku eyam injongo yeyakhe, obam ubomi ndibuphilela yena. Imisebenzi andifezise yona kweli phakade ayinakufa. Selumzimba sewabola mna ndosala ndiphila. Ifuthe lweemfundiso kwimibongo yam yohlala iphila. Kuba nguye kum ophefumlela yona. Andisoze ndife.